Lod a vez boa, lod a vez kamm, lod a vez dall, met ne vern ar peurgont. Ar re wele ken e oa dall. Ya, ya, hag ar re wele oa disreal. Ya, diwall, ar re a zo warn. E vez ret ober diver ar memes hent evit gwelet an daou du. Ya, ha just war, ar re a oa born d'an daou du a ziskouez an hent d'ar re a oa gamm d'an daou du, memes mod. War an tu gin. Allez, ma. Amañ ma Bro-Dardoù. Ba, Godrit, petra 'vez gwet diàr-benn tud Bro-Dardoù? Ba Banneg, kiket lâr da re all. Voilà, paotr ar bard, paotr Dardoù, da Vontroulez da Vistoup. Ha paotr paotr Kernev, ben gant ket un toull, ye gav, pas. Kernev, ben gant ket un toull, ye gav, blev. Ha paotr Dardoù, ben gant ket un toull, ye gav soup. Normal. Ya. Ha petra vo kontet deoc'h? Un istor, un istor, zo. Ah, ya, bon. Me oa chom tre daou pe tre dri, evit ar chom deoc'h. Allez, unan lakaomp en gounel. Zo istor fin, plac'h yaouank, ur vrav, giz velard fulenn. An goantenn vezañ. Ha ma 'meus klevet sien ba Bro-Vigoudenn, ur werenn. An dra zo ur verc'h a vez gwelet ba tousk ur vandennad merc'hed. Ah, ar verien 'meus klevet ba Bro-Vigoudenn. Hañ, ma ket fall. Ha setu, allez, gwechall oa gwechall, bremañ en amzer all. Ha oa istor fin du soir a ya bet bev d'ar marc'had. Sammes gant e vamm-gozh, trelab d'ur mare ne veze ket lezet ar merc'hed yaouank gant o heul. Aon daou sut e vefe dezhi en-dro gant o botez toullet, o botez toullet. Ha, ha. E vije ar botez toull. Ha, me 'm eus klevet gwashoc'h c'hoazh. Me 'm eus klevet doñjer toull. Ur wezh me cheñchet, cheñchet e penn d'ar vazh bremañ. Bon, ma féminisme et tout. Bon, ma ket kistin lâr seurt traoù, hein. Taol botez barrer, un dornad. Allez, vaporzh war-lerc'h. Setu fin. Ma ez in gant mamm-gozh. Ma he mamm-gozh. Oh, gastaget ar remm deus kement tu zo tout. Kement na deur 'vel ar don, ar poan, pa banne 'vel ar deur, ken-ken. Deur, de lak an eil tret, troad kentoc'h, raok egile. Setu fin a yen tommig raok. Da emaomp ouzh ar e-lec'h, ha setu fin digouezhet digarek eus stal dantelezh. Stal dantelezh deus terg, dantelezh a bep seurt 'veze kaet, re eeun, re kromm, re hir, re moen, ha O tarnastal war un c'hrennbod. Brav oa dañset 'benn oa kroeger, met deit an oad a grennbod, ho po tu porzh oa deit pezh mell fri bok bir ha du-he hanter deus he bizaj. Mat eo stoupet ha gwashoc'h c'hoazh dindan he fri bok bir 'vije kresket don daou damm korf lapin. Ken tu. Setu ken-ken n'em lakae da breg e vije un daou damm koar o fichal. Setu ar verc'h yaouank, plac'h yaouank a wel o kas un dantelezhenn a blije dezhi. Ar Yann oa bet Izakot, met he sad dezhi oa deus Bro-Vigoudenn, he vamm. He mamm deus Bro-Leon, just war. Pa zo ar re zo spign, skragn. Oh, ah ya, ya, paner stanket. Ah, ya, ya, ya. Bon, bon, hanter, hanter Bigoudenn, hanter Leon, deus pelec'h teuer ha pleg fall, den bewar. Hi zo deus peseurt bro? Bro-Hugoun. Bro-Hugoun, ah bah, vous jouez de Bro-Leon, ya, sur, sur, skrañ. On a ket an istor? Ah, Difor a zo etre tud Bro-Vegoun ha tud Bro-Leon. Ya. Ah, Bro-Vegoun zo piz ha tud Bro-Leon zo skragn. Ah, ya, ok, memes tra. Ha setu, an den, ur c'halz, ar c'haskla, diz de l'art, c'hlask ur bar, a astenne e zorn gant un tamm bar sec'h, un tamm bar kras, tapet digant ti ar bouloñjer, oa bet roet dezhañ evit netra, a ouie pegiz gober, eñ ivez ba porzh an ferm, gae d'an bara a rolle digant un pezan, mar plij gallfen kemer un tamm koad, evit lak ar gor meus an bara, oh meus me den mat 'yarfe d'ober traoù, me zo c'hoant da reiñ deoc'h un tamm kig-sall. Ah yo, ba betek Bro-Gerne oa mat an traoù, oa bouetet mat, oa deuet un tammig kof dont, moz, ha met digouet ba Bro-Leon, bon, ba, oh, moz e vo un traoù, digouet ba Bro-Leon eo. Memes mod, oh, pefe ket, gallfe ket kemer un tamm korz amañ, ilak, hag or meus embarras. Oh, ya ket da gemer un tamm korz amañ, am zo korz kouzh, kit de lak, am zo korz fresk. Distrom, betek ba Bro-Leon, hein, n'eus ket den dre. Oh, tost oa bet din, hein. Oh, on meus bet, hein. Moan ma reer gantañ. Incident diplomatique. Ah, neuzen digouenn plac'h yaouank dirak stal dantelezh. O kragn, dre faot he mamm a oa deus Bro-Leon. Ha na, dre chañs, ar c'hrenn-baotr na lâr dezhi z'ar fichal e vri pikol bog bir dre fichal he daou damm korf dindan he fri. Ha evidoc'h ne gousto netra, netra 'met un pok ha taolioù un pok 'vel ar ganeomp 'vel ar un bouch. Met un bouch 'ba Bro-Dreger zo un ebeul, n'eo ket gwir? Ah, diskobar. Roit 'vel ar ur bouch pichon. Bouch pichon evit daou damm korf lapin ya ket mat. Setu Doñjer gant plac'h yaouank o welet un paotr diwallo, gwelloc'h eo bezañ lak ur sac'h àr e benn evit tuet an dañjer-se. N'a ket lâr netra, saet mat oa an plac'h yaouank a oa soñjal hi ba idantelezh. Idantelezhenn. Idantelezhennet. Ha n'a ket lâr netra. Ha hi Gall 'rafen choaz, matre choazit, me zo c'hortoz. Ar bezañ-mañ, hehehe, ha kemer un tamm dantelezh. Un dantelezenn, div zantelezenn, tri, teir dantelezenn. Az, gwell an afer! Ha bon, hag ar c'hrenn-baotr da lakaat ba un tamm paper. Krouet eus kloum un gor tro-dro, eus kloum kreñv un tammig evit ar plac'h yaouank, ur brav eus kloum. Ha eñ da c'hortoz evit e bezañ ha deuet mare dezhe o c'hortoz tri bouch pichon. Ha just hag ar plac'h yaouank d'o respont, Ya, mamm-gozh aze a baeo ac'hanoc'h. Echu ma c'hontadenn? Ne oar ar ouzhpenn.